news kar pianon thanje bang phi sami monjumi teron pi non bierta ang to penarju ponitha Pini jakhong ni phai ingkoi ra pho arni Mahamaya constituency ke parlo dongmukak longkam teron auditorium hall along Karbianglong Autonomous Council EM Lunsing teron Mahamaya long scheme kangpu lapen mai kapadupon Bangso Maya long Karbianglong Autonomous Council EM Lunsing teron Municipal Board Chairman Biren teron UVDC Chairman Rajesh teron lapen Mahamaya along BJP claim parket hekiding atum chitongdun Kedamtang MSC election ahut EM Lunsing teron aphan rat atum kachitudun pen kapahai pon atum aphan Kendra Sarkar lapen Raj Sarkar scheme ke dowik losita kachitang tesi ke doket heklong dolang la sipini EM Lunsing teron ahin pen asavet mithang Mahamaya long scheme kangpupon lapen mai padupon lo lapen pini amat Mahamaya constituency arlo polling station tin aphanta bangsu scheme pen asavet sita pini kera pajirpon lo Lapen Kedamtang MLA election ahositame Mahamaya constituency arlo polling station tin aphan komat polling station si BJP awot ke ongnaima halaso polling station aphan nong APG pusi chichakka halaso nong eta pinisi pajeponlo kecengsi anong e kechepalong lake Uttar Barbil polling station right wing story phokep lapen aduntu anong e lake Uttar Barbil polling station right wing story thongkep lapen apithu anong e kechepalong lake Dokmuka higher secondary polling station story inkoi henlo pusi EM Lunsing teron pen khan pachini lapen pini EM Lunsing teron lapuson scheme kangpo pon thegapot Mahamaya constituency arat EM Lunsing teron aphan ke chiro ke pajia lapen asese ke claim ke dam ke mesenji aphan arnam ahil jumi hangpon Rupon Hansi report Health News Karbi Anglong Manani Pablo Optimusa itu ama manani yang budaya kota merupakan institusi. Harap mengabdi, disiplin juga, masukkan juga, Tuhan juga, harap mengabdi, thank you. Mengabdi, harap mengabdi, disiplin juga. Ami puluhan हजार टका बनानी ami yang bukan kalau Nijang Karbianglong dongkamukam rong supi arlo langhan pathu aklam along pini chethan chimum amai kang ni along manpeng kido aluhia tumsitame chitongdun Lirson Ronghang LLB, Sarkimo Ingti, BA LLB, Jonathan Tokbi, Lawyer Lapen Ari Sangho Tumpen Chitong Dun Si Mai RD Pidun. Jonathan Tokbi Pen Mai along Labor of Puthak Koson Si ke claim kedam nang jima, Thek an un an ke nang chirap dun po Lapen nang bor ipidun po puta aning pathidun. Pinibang so mai kopia thesi kedo nang kokma, La ke ilikar biya khayatum non malom kisung ke pho nang kedo emithang adim sitami, Kam anta ciklem long le banga khaya tum si kam anta Karbiang long arat atum claim long atheke Karbiang long labor union kang tangte ajok jong si Karbiang long labor union le ingtang lo pulotang te Karbiarat atum sitame angtang damteng ai tanang ni emithangadim sarkar pen ajat asai le wang sitame claim dun long po Karbiang long labor union president Manop Kram sapen puthot mai along lam jaipon atengke
Pirthea thakla ke labor henlo jakong ke thenailo. Lasika do kawe awe kimi atom do anatum sitame nang kachirap dunji aphan chuning ripadopon. Dongka mukam pen Robinson Rongpi. Meritun ladak res kabulong pen res kabulong district kami meritun dak bengkon pemerintah so dapat kata langsung kami meritun pacini kon langsung si belanja dan konjek si meritun si pacini tapi meritun kabulong along labor department kapan ke training center kapan ke meritun dak dapat sih ketemukan langsung konjek si pacini dan Karbi Anglong along atok anwa jo towar kahenosin non puanta chileng nang bomlang. BJP arat chari atum atok ano paching thur edji lapen gemisen kacheleng atowar atok anwa jo sitame silam PHG pu BJP rat chari atum along tin amayalong ning jepon. Sitame pini arnianta atok anwa hawar arong arat atum ke kaheno atowar si chileng dunang bomlang. La silason thak si nilip constituency arlo ke ongdong arong arat atum ke Pininiar nianta aka hino atawar si chileng dunang bomlang. Aro niti Kathar Hills News Karbi Anglong. Kita na po sa kang ton ponit lo lang ibom tamik Hills News Karbi Anglong.